Saluton, ĉu vi ne kontraŭus aŭskulti mian historion? Mia patro vojaĝis tre multe. Jes ja, tre multe. Kaj li vojaĝis per internacia lingvo. Kaj ĉu vi scias? Mia patro havis unu malgrandan sekreton. Pasporto servo. Unu foje li trafis en nian urbon, en Odeson. Tio ĉi estas mia patro. Tio ĉi estas mia patrino. Pasporta servo. Estis unu problemo. La gepatro lingvo de mia paĉjo estas la germana. De mia panjo estas la rusa. Ты на ужин что будешь? Was? Ужинать чем будем? Ich verstehe dich nicht. Sed danke al Dio, ili ambaŭ scipovas Esperanton. Kiel vi fartas? Nu tiel. Mi estas graveda. Jen tiamaniere Esperanto iĝis mia gepatra lingvo. Kiel mia patro, mi tre multe vojaĝas kaj pordoj de la tuta mondo malfermiĝas por mi. Al Esperantujo, gesinjoroj. Iru.